Ko te kapa haka te kaupapa hou kua uru ki ngā kaupapa NCEA e whakaaengia ana ki te marautanga o Aotearoa. Nō reira, ka whai hua ngā ākonga kura tuarua e hiahia ana ki te whai i te mātauranga haka, ko te Ao Haka te ingoa. Kua kōkiritia te hōtaka mō tēnei tau kia puta ai ngā ihu o ngā ākonga ki te whare wānanga, nei rā a Aroha Treacher. Ko te haka Ao te pō, pō te ao mō ngā tauira nei o Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga. O roto mai i tēnei kura, ko te mea hirahira mō te kapa haka mō tō tātou whānau, ā, mō tō tātou rohe, ā, koinei pea he ara pai mā rātou, ā, hei whai, tua atu i, ā, tō rātou taiao i te kāinga. Ko te kapa haka he kaupapa e āhei ana ngā tauira te haere ki tāone kē atu, ā, ki te tū ki te ngahau i te motu. Ināianei ka taea e rātou te whiwhi paerawa paetae. Nō reira, e taea ana rātou te uru atu ki ngā whare wānanga nā runga i ēnei o ngā tohu, nō reira, he mea nui tērā ki a tātou, te iwi Māori hoki. Ko Tūhoe Huata tētahi o ngā kaiwhakahaere o te ohu whakawhanake i te marautanga nei. Ehara i te mea ko nā Māori anake, e hōkaka ana te tauira, te ako, te akonga, te tangata ki tēnei ao Māori, ki tēnei ao haka, anei te kaupapa ā-wenewene mā rātou. Kei kō atu i te 30 ngā kura puta noa i te motu e whai wāhi ana ki tēnei kaupapa hou. Kei te ruku rātou i te rētōtanga o nā mahi, a nā kōrero hītori a ō tātou mātua tīpuna, me tō rātou ake marae, tō rātou ake whānau, ā, e noho ana ki tēnei, tēnei ao haka. Ka aro hoki te marautanga ki te ahurea, te reo Māori me te tuakiritanga. Aroha Treacher, Te Karere.